Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Binti Sikomah yang 10118041. Di sini saya akan menjelaskan materi tentang batuk. Definisi dari batuk sendiri yaitu merupakan gejala klinis dari gangguan pada saluran pernafasan. Batuk bukan merupakan suatu penyakit, tetapi merupakan manifestasi dari penyakit yang menyerang saluran pernafasan. Penyakit yang bisa menyebabkan batuk sangat banyak sekali, mulai dari infeksi, alergi, dan juga inflamasi. Selanjutnya, etiologi dari batuk itu disebabkan oleh beberapa hal, seperti infeksi, di mana produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan. Misalnya seperti flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius meskipun agak jarang, seperti pneumonia, lalu TBC, dan kanker paru-paru. Selanjutnya yaitu alergi, di mana masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan, misalnya seperti debu, asap, cairan, dan makanan. Lalu mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan, di mana masuk ke saluran pernafasan, misalnya rinitis alergika, batuk pilek. Kemudian ada penyempitan saluran pernafasan, misalnya seperti asma. Gejala batuk itu ada dua, yaitu pengeluaran udara dari saluran pernafasan secara kuat yang mungkin disertai dengan pengeluaran dahak. Yang kedua, tenggorokannya sakit dan juga gatal. Selanjutnya ada patofisiologi, di mana patofisiologi dari batuk itu ada 3 fase ya. Yang fase pertama yaitu fase inspirasi, dimulai dengan inspirasi singkat dan cepat dari sejumlah besar udara. Pada saat ini glotis secara refleks sudah terbuka. Volume udara yang diinspirasi sangat bervariasi jumlahnya, berkisar antara 200 sampai 3.500 mili di atas kapasitas residu fungsional. Penelitian lain menyebutkan jumlah udara yang dihisap berkisar antara 50% dari tidal volume sampai 50% dari kapasitas vital. Ada dua manfaat utama dihisapnya jumlah besar volume ini. Yang pertama, volume yang besar akan memperkuat fase ekspirasi nantinya dan dapat menghasilkan ekspirasi yang lebih cepat dan lebih kuat. Manfaat keduanya, volume yang besar akan memperkecil rongga udara yang tertutup sehingga pengeluaran sekret akan lebih mudah. Setelah udara diinspirasi, maka mulailah fase kompresi, di mana glotis akan tertutup selama 0,2 detik. Pada masa ini, tekanan di paru dan abdomen akan meningkat sampai 50-100 mm/Hg. Tertutupnya glotis merupakan ciri khas batuk yang membedakannya dengan manuver ekspresi paksa lain karena akan menghasilkan tenaga yang berbeda. Tekanan yang didapatkan bila glotis tertutup adalah 10-100% lebih besar daripada cara ekspresi paksa yang lainnya. Di pihak lain, batuk juga dapat terjadi tanpa penutupan glotis. Kemudian secara aktif glotis akan terbuka dan berlangsunglah fase ekspirasi, di mana udara akan keluar dan menggetarkan jaringan saluran nafas serta udara yang ada sehingga menimbulkan suara batuk yang kita kenal. Arus udara dari ekspresi yang maksimal akan tercapai dalam waktu 30-50 detik setelah glotis terbuka, yang kemudian diikuti dengan arus yang menetap. Kecepatan udara dihasilkan dapat mencapai 16-24.000 cm per menit. Dan pada fase ini dapat dijumpai pengurangan diameter trakea sampai 80%. Selanjutnya yaitu klasifikasi batuk dapat dibedakan menjadi dua, yaitu batuk kering dan juga batuk berdahak, di mana batuk kering yaitu batuk yang tidak disertai keluarnya dahak, sedangkan batuk berdahak batuk yang disertai dengan keluarnya dahak dari batang tenggorokan.
Treatmentnya ada dua, yaitu farmakologi dan non-farmakologi. Untuk farmakologinya sendiri yaitu dengan ekspektoran atau pengencer dahak, lalu antitusif untuk menekan batuknya. Lalu untuk non-farmakologinya yaitu minum banyak cairan, menghentikan kebiasaan merokok, menghindari makanan yang berminyak. Di sini drug terapi atau obat terapinya yaitu ada OBH kombi, di mana indikasinya itu untuk menyembuhkan batuk berdahak sebagai ekspektoran. Efek sampingnya yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin, penggunaan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan hati. Untuk kandungannya, tiap 5 ml sirup mengandung sukus liquid ekstra 167 mg, amonium chloride 50 mg, anise oil 0,99 mg, almond liquid 7 mikroliter, menthol kristal 4,44 mg, peppermint oil 3,16 mg, dan alkohol 2%. Untuk dosisnya bagi dewasa 1 sendok makan atau 15 ml 4 kali sehari setiap 6 jam. Lalu untuk anak dosisnya 1 sendok teh 5 ml atau 5 ml 4 kali sehari setiap 6 jam. Untuk cara penyimpanannya, simpan pada tempat sejuk dan kering serta terlindung dari cahaya. Lalu selanjutnya ada glyceryl glycolate, indikasinya yaitu melancarkan batuk berdahak. Kontraindikasinya, penderita hipersensitif terhadap glyceryl glycolate memiliki riwayat alergi terhadap glyceryl glycolate, hati-hati atau minta saran dokter untuk penggunaan bagi anak di bawah 2 tahun dan juga ibu hamil. Efek sampingnya sakit kepala, mual, muntah, diare, ruam pada kulit, sakit perut, mengantuk, dan kelelahan. Untuk kandungan atau dosisnya, untuk dosis dewasa 1-2 tablet atau 100-200 mg setiap 6-8 jam sekali. Untuk anak 2-6 tahun, setengah tablet atau 50 mg setiap 8 jam. Untuk anak usia 6-12 tahun itu setengah sampai 1 tablet atau 50-100 mg setiap 8 jam. Untuk cara penyimpanannya yaitu simpan pada suhu di bawah 30 derajat. Lalu selanjutnya ada dextromethorphan, di mana indikasinya batuk kering tidak produktif, kontraindikasinya asma, batuk produktif, gangguan fungsi hati, sensitif terhadap dextromethorphan. Jangan minum obat ini bersamaan dengan obat penekan susunan saraf pusat. Efek sampingnya yaitu psikotis atau hiperaktif dan halusinasi pada dosis besar, depresi pernapasan pada dosis besar, efek samping yang dialami ringan seperti mual dan pusing. Kandungan atau dosisnya untuk dewasa 10-20 mg setiap 8 jam, anak yaitu 5-10 mg setiap 8 jam, untuk bayinya 2-5,5 mg setiap 8 jam. Untuk cara penyimpanannya juga sama, simpan pada suhu di bawah 30 derajat. Nah, baik, di sini ada sebuah kasus ya, di mana seorang mahasiswa bernama Ardi yang berusia 21 tahun datang ke apotik dengan keluhan tenggorokannya gatal, suaranya serak, yang sudah terjadi selama 2 hari. Pasien merasakan tenggorokannya gatal pada saat setelah bangun tidur. Pasien belum mengonsumsi obat apapun. Pasien hanya minum air jahe hangat. Baik, untuk riwayat pengobatannya, nama pasiennya itu Adi, jenis kelamin laki-laki, umur 21 tahun, alamatnya di Kota Blitar. Untuk pekerjaannya itu sebagai mahasiswa. Untuk alerginya tidak ada ya. Kebiasaan dari Tuan Ardi ini tuh senang makan gorengan, minum kopi, banyak minum es, sering berkendara sehingga terkena polusi udara. Untuk gejalanya tenggorokan gatal, suaranya serak. Riwayat pengobatannya meminum air jahe hangat. Untuk KIE dan pengobatan non-farmakologinya yaitu
Untuk non-farmakologinya, menghindari makan makanan yang berminyak, mengurangi minum air es, pada saat beraktivitas di luar lebih baik menggunakan masker. Untuk Q-nya, untuk meredakan batuk yang tidak berdahak atau batuk gatal itu di sini digunakan obat Siladex antitusif dengan penggunaannya 3 kali sehari 1 sendok takar setelah makan. Apabila batuk dalam waktu 3 hari belum sembuh, bisa memeriksakannya kepada dokter. Baik, terima kasih penjelasan materi saya tentang batuk dan juga saya menjelaskan sedikit kasus tentang batuknya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.